שטייט אין די מגילה last licks אביסל, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה, מרדכי טוט זיך נישט ביקן, נאר די לשון איז א לשון הווה, ער נאך אלץ, ער טוט זיך נישט ביקן, לכאורה וואלט געדארפט שטיין א לשון עבר, ומרדכי לא כרע ולא השתחווה, מען דערציילט דאך א מעשה, ס'איז געווען, פארוואס שטייט א לשון הווה? זאגט די שפת אמת, אז המן האט נישט מקפיד געווען אזוי פיל אז מרדכי וויל זיך נישט ביקן, אויף דעם וואלט ער נאך געקענט מוחל זיין, דער עיקר וואס האט אים געבאדערט איז כי הגידו לו כי עם מרדכי, אז מרדכי איז נישט נאר מרדכי אליינס ביקט זיך נישט, נאר אלע רבנים פון אלע שפעטערדיגע דורות גייען זיך אויך האלטן און זיך נישט ביקן און נישט מכניע זיין צו עבודה זרה פון יענע זמן, דאס האט ער שוין נישט געקענט אויסהאלטן. מרדכי מיינט נישט מרדכי אליינס, נאר די צדיקים שבכל דור ודור, לא יכרע ולא ישתחווה, זיי גייען זיך נישט ברעכן, זיי גייען זיך אלעמאל האלטן העכער פון דעם, און ממילא האט אויף דעם, דאס האט אים געבאדערט, האט ער געמאכט די גזירה, ווייל פון דעם שטייט לא יכרע ולא ישתחווה אז אין אלע דורות גייט מען זיך נישט ביקן. האט רבי דוד שמואל געזאגט, מען זאגט אין יוצר אין שבת זכור, ימי הפורים האלה לא נבטלים, ס'גייט אויף אלעמאל בלייבן, פארוואס טאקע? ווייל די זכות פון די אידן שבכל הדורות גייט זיין דער יסוד, מען גייט זיך נישט ביקן, מען גייט זיך נישט פאלן, מען גייט זיך נישט ברעכן צו די נסיונות פון דעם דור, דאס האט געבאדערט המן, און היות מען איז זיך מתגבר אויף דעם, איז ימי הפורים האלה עט בלייבן און ס'וועט נישט בטל ווערן קיינמאל נישט on that note, א גוטע וואך and thank you for listening.